Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 20 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma. Naqbawr armawr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 4-anr nae 9-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer ma. Laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Sanqpaq Yeqsur zafle-eu aryamq keuvle shaw-iq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq zanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeqdov coer-eu mirkhanq-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba taef-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, arsaq saq-eu dawq heulof-aer aer-eu ma. Yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftaq daeftsanr-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq nawmaf lafkhoer bi anr-awq. Ngaq nae ngaeq-eu tmr-eu hawr-eu mr-eu shar-eu jeq lafkhoer, nawmaf nae hawgeuf taq-eu jeq mrdov shardov laf-awq. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer, nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqyawfmaf marbyoe byoe-eu mae. Zaq tseuv-eu mae. Nawq-euq uqduq lafkhoer jawrgeuf-eu mae. Naqbawr armawr laer aer-eu ghaq, armawr mawrzaq tiqjeq-anr taef-aer kur-eu tsawrmyanr mae. Nymq mr-aq, nawq-euq uqduq lafkhoer nawr maq yurdov dzae nya-eu tiqjawr-iq maqnaqler-eu dawqcar tersar-anr kur-eu tsawrmyanr mae. Iqnan tsawrmyanr dov-eu dawqcar deuq nawq-euq uqduq lafkhoer jawrgeuf lar-awr, maqnaqler ni car duidui luf-eu mae. Nawq-anr nyawqlar-awr dawqtaeq taq-euq nargawr teu hmq-anr tseuvcaev dov nya-eu garma tiq kanr danr-eu taefmae laer aer-eu mae. Khoer-aq, dawqcar khoerdeuq-anr bibyov-ir nya-eu tsiqshawr-eu dawqcar yawshuif parya dawv anr-awr, dawqcar yawoer khoerdeuq-anr yabi taedzae-eu mae. Aqdui sharnoeq luf-eu yawdaef daef-eu jeq-anr taf-eu dawqcar nae bi taedov nya-eu dur. Shiqshaq jir nuikhanr pov-eu maqngeur nar, aqcawq-anr lafpov pov-eu jeq sharnoeq-eu, heulof-aer ghae-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer joe urlaf nar, aqdui sharnoeq-eu jeq-anr Miqyaer-euq dawqkawq nae tsiqshawr dzae nya-eu mae. Aqdui-euq nuima dawqtawvluf, aqdui-euq saflar dawqtawvluf, aqdui-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, aqdui-euq nuima povlav lavdov-awr yawshuif bi janr par-awq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdui-anr aqdir ngeur-eu jeq, nuinanq nuiyu, yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr, gaqmanr tsanr-eu, yawzeu baw manr tsanr-eu, muiqdui dui-eu, hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq garkawv sharnoeq-eu gharduq maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui-euq nuima yawhaiq jeq lafkhoer can nar, muiqdui dui-eu tsiqshawr-eu jeq-aq, aqdui-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur lafkhoer Jarlif-eu zaqsiq nuiganr bi ir byan ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq-or, nawq-euq dawq-anr aryamq bif-awr dzaw-eu nuikhanr jav ma. Nawq-euq dawq-anr sharsawr-eu jeq ngamaf-euq nuima lafkhoer nawq-anr sharnoeq-eu jeq bibyan lar-awr, haiq-eu paw maqshar noeq ghaeni kalanr laf-euq mae. Ngamaf khoerlof-aer mrnya ni cawba laf-a. Daefjeq daefkawv-aq, aqdui noeq-eu ngaeq-eu mr-eu dawqtawvluf tiqgar kafdzanq taq-euq mae. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. Nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoegaq jeq maqpar lar. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoegaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbif-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr